sama kan dia berdua bersaing. Mending kalau primer Maybelline. Berangan makeover. Emang mana makeover? Enggak kan, dia kalau lagi Sale. tanggal kembar sampai 60.000 primernya. Gue pengen beli cushion. Bagus ya cushionnya? Berapa? Mbak, awalnya kan kelihatan dempul ya. Tapi lama-lama natural banget. Berapa? Dari Bali ini baru pertama kali coba. Anjir, nggak jadi. Tapi gue beli waktu Watson lagi ini. Masa ada cuma orang udah Lu beli di mana? Jadi Watson waktu itu. Kalau harga aslinya 200. kalau Dia ini Kak, nggak semuanya harga kayak gitu. Pokoknya setiap set harganya beda. Oh, coba gue mau lihat. rumah Lazada. Gue nggak punya. Gue Shopee ada, tapi nggak pernah gue pakai. Shopee sama Lazada mahalan, murahan mana? Ada di iya nggak tahu situ Makeover ya. di atas di bawah ada warung Bu Susi sampingnya. enak banget. Udah lama mah kalau saya lihat Audi udah lama kalau saya mah baru ngikut dia. Berapa? Dulu mah mahal. Dibuka 51. Iya. Kan dibilang 100-an. Itu kemudian Itu kan 51 kayak apa? iya nggak pernah udah Cek cubit. beberapa bulan Sasetan. Tahu. Kayak orang gembel. Di Indomaret banyak sasetan. KTP-nya iya saya urus sana Pak. Ini sepaket sama glass complexion-nya 200 sampai 2,5. Nih gue tadi pakai ini pas kerja. Nih ya. Mahal banget. Murah. 259, 200. Berarti jadi ininya cuma gocap. Kalau masih labing badan. Cuma make up gue banyak. Pas kerja investnya di mana? Di make up. Iya.